Contento cu un biaha mas bo ta join nos y sigui y mi ta sigur bo ta preparando pa un meinta sumamente bendiciona. Mi super algo ta sosode caminda dos of tres reuni Señor ta bisa. Ora Josafat a reuni e pueblo, ora nan a bini huntu, enfrentando enemigonan, enfrentando desafionan, enfrentando ehercitonan contrario, Enfrentando sirkunstanshanan difísil, nan a bini huntu buska e presensia di Dios. Mi ta bo tambe awe mainta. Ta bale la pena bini huntu pa buska e presensia den e presensia di nos Dios di bèrdat. Ki dushi ta su presensia! Oh, ora Señor a bisa. Ora e klei a frakasá den su man, e di ku e hòmber, Bai na e kas dje alferer i nale mi papia na bo. Ke mi tin kos ku ora Dios, ora dos òf tres reuni, Señor ta bisa, Mi ta meimei di nan. Felismente riba dushi mainta aki, awe su banda dia diesnuebe, si diesnuebe di yüli, aña binti bintiseis, den nòmber di e úniko Dios berdadero, e Altísimo, e Todopoderoso, E omnipotente, invencibel Dios. Jehova esun poderoso den bataya, invencibel, esun cu ta sana. Jehova Jireh cu ta proveé, Jehova Shammah cu ta hunto cu nos. Den e nomber poderoso di Jesucristo nos Señor, cu na su mencion, cu na su presencia, demonionan ta tembla. O e medico divino den e cuarto dje malesa. Esun ku por kalma tempestatnan den bo bida i den tur sirkunstansia. Esun ku hasi siegunan mira, surdunan tende, paralitikonan kamna. Esun ku a pordoná pekadornan, lanta mortonan. Esun ku a kambia awa den biña, awe den su presensia bo ta. O Espíritu di Dios, ora Dios manifestá den Espíritu. Mi ta saludá bo i mi deseá bo un djadumingu, un siman sumamente bendishoná. I siguramente e delta, tur menta delta, palabra delta by the way ke mende diferensha. Ta invitá bo eksperenshá un servisio diferente, kada un ta uno. Bo sa dikon? Spiritu di Dios ta revelá kosnan nobo. I si bo kohe mesun historia, mesun zé, un biaha mas Dios ta ekspandé. Paso Dios su cosa sin limite, mas profundidad, mas altura, bo ta nada nul, pero bo no ta yega, paso Dios ta eterno, mes cosa eterno, su gracia ta eterno, inspiracion ta eterno, oh, ta sin limite, Dios bendiciona bo, amen, un bon siman. Bo ta sintonisando 92.7 FM, Radio Delta Diferencia Robo Dial, pagina di Ministerio Ora di Poder, e ministerio, e movementu, e iglesia, e grupo di momento ku Dios ta yama spesialmente despues di pandemia pa prediká evangelio eterno, e poder di Dios pa salba, pa ken ku kere, sin obranan di lei. Pa evangelio por yega na tur tribu, lenga, pueblo, nashon, pensamentu, ideologia, bashando bou bareranan ku ta separá nos. Bareranan sosioekonómiko, barera di religion, denominashon ku hopi ta stroba hende di yega na evangelio pa prehuisio religioso. Kaminda nos bira manifestashon di Dios pa sana, pa salba, pa restourá relashonnan, pa duna viktoria, pa kambia karakter, pa transformá bidanan. Ki invitá bo tambe pa bai ainda eksperenshá Ministerio di Poder pa dushi mainta aki. Mi ta bo sirbidó. Aisha Licenia, mensahero evangelista, ministro dje evangelio, un sirbidó dje evangelio. Nos interes no ta plaka, ni fama, ni poder, ni outoridat, sino nos interes ta bo salbashon eterno den Cristo Jesus, bo bienestar den e bida aki i den siglo ku ta bini, bida eterno ku nos Señor. Nos interes, nos yamada obviamente no ta di hende, sino celestial. Nos no ta bini ser bo ku manifestashon di elokuensha humano, sino ku manifestashon di poder di Spiritu Santu. I obviamente nos ke papia na bo den e gran tema, Mi konosé bo. Awe ki bisa bo mi konosé bo, mi konosé bo. By the way, mi konosé bo promé ku bo a nanse. Pero mi konosé, mi sa yu di ken bo ta. Mi sa bo debilidatnan, mi sa bo fortalesanan. Mi konosé bo lágrimanan, mi konosé bo preguntanan sin kontesta. Mi a mira bo sufrimentu, mi a mira e inhustisia tuma lugar kontra bo. Bo mira e homber of e muher e sali for di bo bida babai. M'a mira e aktonan di abuso kontra bo. M'a mira tur kos ku bo a pasa den. Mi konosé bo. Pero ora mi konosé bo i bo tambe konosé mi, bo ta tende mi bos, bo ta bai sigui mi. I mi konosé bo i mi wowo a kai riba bo. I mi konosé bo manera bo ta, pero bo no a mira nada ainda. Bo ta bai mira shelu habri i mira bendishon ku bo no a mira promé. I di mi konosé bo, mi sa e malesa ku ataká bo. M'a mira, m'a mira e pos di soledat ku bo ta den. M'a mira bo depreshon. Oh, m'a mira abo ku tin tur kos tambe manera Zakeo òf manera Nikodemo, hendenan riku, den e bida ta oke, bon nètwèrk, bon kontakto, bon bida soshal. Pero bo sa ku un kaminda. Un dia bo ta bai laga tur kos, nada bon trese aki, nada bon bai kuné. I Señor sa dje realidat ei tambe i ke ofresé bo bida, bida eterno, kontesta pa e problema di morto, di malesa, di sufrimentu, dekadensia. Oh, e mente konosé bo. E konosé e luchanan ku bo ta den. E konosé bo, e sa e tormento ku bo ta den finansieramente awe mainta. El a mira, el a tende ku biña a kaba den bo relashon di pareha. O el a mira e tormento emoshonal ku bo ta den, bo ta tur kos ta upside down den bo. O el a mira e tormento emoshonal, spiritual ku bo ta den, el a mira kon bo a kai, e sa tur kos. El a mira bo mundu biña abou, el a mira bo soñonan biña abou, e konosé bo. I awe mainta ki tin un enkuentro ku bisa bo, M'a mira bo, pero bo mira nada ainda. Ora mi wowo kai riba bo, pasobra mi ta bin mi habri shelu habri, i bo tin mira angelnan subi ba, bo tin mira bendishonnan ba ku bo mes no sa unda buta. Mi ke bisa bo awe mainta, den e bida aki. Si den e bida aki i den si lu ta bin e rekompensa eterno, bida eterno ku Señor. Mi ke invitá bo djis aki rato pa tur ku a bisa, Señor, mira mi, o Dios. O Señor, mira mi situashon, intervení den mi bida. Awe mi ke invitá bo dal un stap di fe, bin na e ministerio poderoso aki abrí pa tur hende. Bin eksperensha ora Dios ta intervení. E Biblia bisa bo, Mi konosé bo, I know you. Mi sa yu di ken bo ta. Mi sa tur kos ku bo a pasa den. M'a mira kon bo a wòrdu heridá, traishoná, lastimá. M'a mira tur e mentiranan ku nan forma rondó di bo. M'a mira tur arma formá kontra bo. M'a mira tur kos. Mi sa bo fortalesa tambe. Mi sa bo debilidatnan tambe. Mi sa bo bisionan. Mi sa bo adikshonnan. Mi sa tur kos di bo. Pero ora m'a yama bo, pasobra mi sa kiko mi por hasi di bo. Mi ta Dios ku tin un soño, i ora mi proponé pa bendishoná bo, ken por hala mi man atras? Ora mi proponé pa formá bo un biaha mas, e klei ku por a frakasá aki, ken por stroba mi? I mi tin form'é pa mi gloria, pa ora bo mes mira bo mes, hende mira bo, nan lo bisa, Si no tabata pa Dios, mira ki hòmber, ki muher, ken esaki ta? I lo bo bisa, E homber yamá Hesus, e a kambia mi bida. E ta hasi pa bo bo tambe mente, e ta hasi pa bo mente, e ta drecha bo situashon. Dios bendishoná bo. Tur ke bisa Señor awe mente, Señor, mira mi. Señor, wak mi situashon. Tene misericordia di mi, tene kompashon. O Dios, awe mente, intervení. Mi ke invitá bo dal bo stap di fe bin awe mente. Sin fe bo no por agradá Dios. Hopi di nos no ta haña Dios su bendishon pa falta di fe. Si e muher no a sali bai touch e zon di bisti di Jesus lo no wòrdu saná, ni kuando ku el a pidi na kas. Si Bartimeo no a bai ora Jesus a manda yam'é, bis'é bin, lo e no a mira. Awe mainta dje mesun manera, bo fe aktivá bo fe. Fe ta un akshon. Lanta bisa, Señor, mi ta bai awe mainta. Na e sala kaminda bo presensia ta i mi ta sigur, o Dios, ku mi ta mira bo gloria bawe mainta. Mi ta mira bo obranan den mi, o Dios. Mi ta mira bo interveni. Kere Dios ta Mi ke challenge bo pa purba Dios, smak ku Dios ta bon. E no faya bo. Dios lo no faya bo. E Dios lo no fa, e nunka lo faya bo. Ami por testifiká di e poder di Dios pa transformá tur loke el a primintí, el a kumpli pia la letra. Hopi bia ta pa desobediensia, kabesura òf prehuisio nos no ta risibí e bendishonnan ku Dios tin. Awe laga nada stroba bo. Tur bisa, Señor, mira riba mi, Señor. Tene duele di mi, o Dios, intervení den e situashon aki den mi bida, no importá di kua área ke ta, por ta spiritual, emoshonal, material, den un relashon, whatever ke ta, mi ta depreshon, situashon ku ta kousando tristesa, doló, lágrima, pregunta sin kontesta, duna Dios un chèns awe meinta, take un chèns, bin na awe meinta na e sala aki di Ministerio Ora di Poder. Enviamos un movimento independiente ku ta apoyá, ku ta sostené predikashon dje evangelio eterno. Esei ta nos yamada realmente. Nos no ta yu di, nos no ta branch di, sino un movimento yamá pa un tempu, manera, un manera ku Dios lo traha den fal final di e obra aki pa terminá su obra ku gran gloria i mahestat. I nos mira Señor bini e gloria i mahestad di berdad. Dios bendiciona bo. Ta sinti na nos pagina di Facebook tambe Ministerio Ora di Poder corda share like e pagina aki nos pagina tambe di YouTube Ora di Poder pa bo haña tur e mensahenan specialmente bo comparti nan cu otronan comparti speransa. So den bida aki bo sa kico ta rewarding bo sa kico ta satisfaccion den e bida aki? Ora bo yuda un otro hende, ora bo ta un instrumento pa un otro, bo ta scucha, pero bo sa di un comader, un amiga, un colega cu tene dificil, bis'e mi ta bin busca bo awe mei pa nos ban e cas di oracion. Bo sa su situacion dificil. Abo bo mira Dios obra den bo bida y bo sa cu bo Dios por haci diferencia den su bida, trece awe mei. Esei ta bo yamado. Ora Dios yama bo, no tin nada mas goso. Bo sa kuantu goso mi tin den prediká evangelio. Anto bo sabiendo bo rekompensa bini for di Señor. E goso mi no por splika bo, bo mes mester smak'e. Pesawamente abo ta skucha i tende ku mester di intervenshon den bo bida. Awe mainta no laga bo bisa bo forbij. Señor a mira bo i di, Mi konosé bo. Mi konosé bo. I ora e konosé bo i su bista kai riba bo, warda bo kurpa. Kosnan bon tin na kaminda pa bo awe mainta. Algu bon ta bai pasa. God bless you. Esnan ku no por yega bou ningun sirkunstansha, pero bisa, Señor, intervení den mi sirkunstansha, Señor. Wak mi. Wak mi lágrimanan, wak e situashon ku mi ta den, o Dios. A konsiderá mi awe meinta, tira man di mi asuntunan, o Dios. O, kita man dje enemigu, Señor, for di mi asuntunan. Kibra tur obra shushi, tur palabra lantá kontra kontra mi. Si bo no por yega awe meinta, mi ke invitá bo pa bo nòmber ta menshoná, pa bo nòmber ta den e kaha di orashon. Si nos pidi Dios intervení, Señor wak e kaha di orashon, wak e nòmbernan bo nòmber ora menshoná. Si esei ta bo orashon awe mes, esnan ku no por yega, no pa falta di fe òf desobediensia, pasobra sin fe bo no por agradá Dios. Nada no ta pasa sin fe. Pasobra mester kere. Fe ta bo tin di kere ku Dios ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Bin busk'é, bo ta mira ku e no ta rekompensá bo. Kon fiel bo Dios ta. Pero un grupo chikitu ku no por yega pero mester di intervenshon obviamente, spesialmente hende den kalke situashon di krisis, malesa, tristesa, doló, soledat, problemanan finansiero, emoshonal, adikshon, bo mundu a bin abou, bo tin doló, bo ta heridá obviamente. I bo ke Señor intervení pa kura bo heridanan, lanta bo for dje bou. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, e dos numbernan djawe menda tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Tuma nota di nan eksperenshia awe poder ora dos hende bin di akuerdo hasi orashon. Dios bendishona bo. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Bo esnan selebrá nan kumpleaño awe òf kualke aniversario ku Dios bendishoná bo, mi ruman stimá, ku ku bida, ku salud, ku abundansia den tur área di bida bo por prosperá. Ku bo alma bo bo salud por prosperá manera bo alma ta prosperá den konosementu di Señor. Ku Dios ekstendé bo teritorio, si bo kana na bo altura, kana den bo yamado selestial, Kumpli bo mishon riba kara di tera aki, ku na final bo bisa, I had a wonderful life, ku a agradá Dios, agradá hende, agradá mi mes. Dios bendishoná bo obviamente, di bèrdat. Ke los éksitos sigan pa esnan ku ta selebrando kualke aniversario obviamente. Pa esnan enfermo obviamente, ku mester di un toke di sanashon, ta mi orashon ku e Dios ku ta sana. E Dios ku ta skucha orashon tende bo, e konosé bo awe meinta. Ku Dios por restaurá bo, ku e man sanador di Dios por ta riba bo. Yahweh por rèk su man i bisa, Sí, mi ke, i saná bo. Pero obviamente nos orashon ta, Señor, bo boluntat sosodé. Pensan ku e malesa ta terminal o króniko, no tin salida humano. Mi ke bisa bo, obviamente, esaki ta Dios su tempu favorito, e tempu ora ku hopi bia Nos no tin rekurso mas, nos no tin kontesta mas. Dòkter ba kabes, abogado ba kabes, banko a bisa nò, mi sa, enfin, ya nan a pone fecha di findishi, fecha mi sa di kiko mas. Pero mi mainta nan a bisa mi ta tantu luna sobra. Pone bo konfiansa den esun ku a bisa bo, mi ta resurekshon i mi ta bida, anke bo muri. Anke situashon aki mi fika morto di matrimonio, morto, whatever ke ta, lo bo biba atrobe. Lo bo biba atrobe, lo bo konfia den e Dios. Pero mi ta be palabra di Dios awe mente, Dios konosé bo. Awe mente pa esnan ku ta yora, esnan trist, deskonsolá. Mi ke pa bo sabe awe mente ku Dios konosé bo, awe el a mira bo, awe ke mira bo. El a pasa di Nataniel, m'a mira bo si ta bou dje palo ei. Awe mente ke bisa bo, m'a mira bo ta yora. M'a mira bo ta lamentá. M'a mira loke a pasa ku bo. M'a mira bo mundu bin abou. M'a mira e trabou shushu ku nan a hasi kontra bo. Oh, m'a mira e bientunan ta suta kontra bo barku. M'a mira kon biña a kaba den bo relashon. M'a mira kon e hòmber a bai laga bo, e muher a bai laga bo. M'a mira kon e yu a pèrdè kaminda. M'a mira tur kos. Pero mi ta ba bin abou, mi ta bai intervení. Mi ta konsiente i awe ta p'esei bo ta tende mi bos, pasobra mi ke intervení. Ey, no no onderschat e echo ora bo ta tende Dios su palabra. I ora bo tende su palabra rospondé, awe ke bisa bo bin. Bin i mira, bin i tende, bin smak i sa kon bon Dios ta. Awe, laga tur otro kos para. Nos a kaba na tempu bo wak bo futbòl tur trankilidat awe. Bin i mira, bin i tende. No wòri kuenta religion, denominashon, aki ta tur hende ta bon bin. E Señor ta buskando esnan pèrdí. Esnan heridá di ma bin pa libertat, esnan oprimí, esnan pèrdí pa duna nan salbashon. Mi no a bin pa proklamá un religion partikular, mi no a bin pa proklamá denominashon, mi a bin pa proklamá salbashon na hende pa medio di Kristu Hesus. Bo presensia ta anda balorá awe meida. Dios bendishoná bo pa esnan mará na tur kadena awe meida, esnan oprimí. Den posta di desesperacion, mará na rasgonan di karakter, odio, rabia, pasado, mará na lágrimanan, mará na ataduranan, kos di herensia, kosnan ku bo erf, o kosnan ku ta kousa bo awe mente ke hasi bo liber. E di, M'a mira bo, mi sa yu di ken bo ta, mi sa ki bo a heredá. Tin kosnan den bo, bo ta bisa, Mi n'ke ta asina aki, pero bo no sa kon pa ta otro. Awe mente Señor sa tur cos e conoce bo. Awe mente tema e conoce bo. Ma ora e conoce bo, su wowo cay, ora e tempo apunta yega mi ke bisa bo, y su wowo cay riba bo. Y ta mi oracion cu awe te dia ey, bo bida lo no ta mesun cos mas. E ta cla pa cambia bo lamento, bo bo yoramento den goso y baile awe mente. Bo derota, bo fracaso awe mente, e ta restaura bo soñonan. E ta bai duna bo bek loke tira kochi por a devorá fo'i bo. Tur flecha mandá den bo direkshon, tur trabou shushi kontra bo, lo ta kibrá den e nòmber di Hesus. Djo lo habri shelu pa bendishoná bo ku tur bendishon den e bida aki, ku bo sa na unda bo ta, i den siglo ku ta bini, bida eterna. May God bless you, ku Dios bendishoná bo obviamente inmensamente. Oh, plama bos, kompartí obviamente tambe mensahe, kompartí emisora aki ku esnan skucha 92.7 FM, esnan ku no tin riba Facebook, otro plataformanan, share, esnan riba otro, share obviamente, YouTube, share página ku Facebook ku otro, ma mas hende konosementu di e palabra di Dios. Kiko bo spera bo mainta? Nos bisa bo prepara pa e servisio bendicional dies or. E ta na Kaya Kolonel Kai Winkel, Ministerio Ora di Poder ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number trinta. Bo ta kore for di Gosieweg pa bai Marinier Kazerne. Bo ta pasa na man rubes Krijtsschool, Lauferschool i prome ku yega Marinier Kazerne na man drechi drenta bin aden ku mi katròlnan ta e prome edifisio i nan ta e kas di Dios su presensia, the house of God's presence. E tèmpel di milager, e kas di transformashon, e kas di bon notisia. Nos warda bo e meinta den e nòmber di Hesus. Esnan ku no por yega por bisa, Señor, ta mi. Intervení, Señor. Ba mira mi situashon awe meinta, Señor. Awe kere Dios, purba Dios, smak di Señor. Awe mi ta bai, Señor. Kisa un hende ka tende tantu bia. Bo tin tantu siman ta tende abo mes. Pero awe mi si, Señor, awe mi ke mira, awe mi ta bai pa mi mes smak. E ora bo sinti e presensia di e poder di alabansa, e poder di orashon, mi ke bisa bo no. Bo sa meskos ku Hopi nos a eksperenshá e mundial último aki, bo no por sa kon deskribí ta presente den e stadion ei. Bo sa ta un kos ta mira e riba pantaya, mira e weganan, mira nan habri e bandera, tende nan kanta e kantika, pero ora bo ta den persona, bo ta einan, bo ta den, bo ta den e stadion, mira bibu, mira e bandera wòrdu habrí, tende e kantika wòrdu kantá, bo kanta mei, mi ke bisa bo, Algu ta pasa ora bo ta presente. Yahweh mi ainda dje mes un bin experiencia ki mi ta den e presencia di Señor. Caminda tur cos a sosode. God bless you. E grupito cu awe mi sa Señor mira mi. Señor wak mi situacion. Tene misericordia, tene compasion di mi. Corda riba mi Señor. Mi ke invita bo awe mi ainda no laga bo mesa bo forbij. Abo cu no por yega bo por yama e number awe mi ainda tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho yama awor aki mes. Special abo ku no kustumbrá yama tambe. I nos esnan kisas ku ta yama hopi durante tur siman no sa bo petishon. Tin bia duna oportunidat pa otronan tambe ku tin bia ta yama pero ta haña telefono okupá. Si awe mainta nos ta spesífiko, abo bisa Señor intervení den mi sirkunstansia, Señor mira mi, no pasa mi forbei. O abo awe mainta sinta. Señor bisa, Mi konosé bo. A bisa, Señor, mira mi sufrimentu, mira mi doló, mira mi preguntanan sin kontesta, mira e bashí ku mi tin. Mi ke invitá bo awe mainta, abo yama e numbernan tres bia ocho. Bo no por yega, tres bia ocho sero un binti i tambe e number ocho seis ocho. 88 91, ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un, i e number tres bia ocho sero un bin binti, tres bia ocho sero un binti. Kiko bo spera djis mi ta na bo e mei despues dje alabansa aki, un meditashon kòrtiku, ku bo ta prepará pa e servisio bendishoná bo e meinta. Si plan pa bo t'ei. Kòrda mi, a bisa Señor, kòrda riba mi, Señor. No pasa mi forbei, Señor. I si bo kurason yen dolor i bo alma di paden bo ta kansa i kargá, awe ke bisa bo, Kòrda riba mi, Señor. Awe ke bisa bo, Si mi konosé bo. Pero bin na lugá, bin na lugá, bin kaminda mi tin forma bo un biaha mas, bin. Anto grita obviamente si no pasa mi forbij. O Señor corda mi. Oh, bisa Señor, corda mi. Calvario ta lugar di sufrimento. Topa mi nan, Señor. Topa mi n'e lugar di mi dolor, Señor. Topa mi n'e pos di soledad, oh Dios. Topa mi n'e pos di depresion, oh Señor. Topa mi n'e pos di adiccion, oh Señor. Topa mi n'e pos caminda biña caba, Señor. Oh Señor, awe topa mi, corda riba mi. Ora mi sa kiko pa hasi, siña mi kofia riba bo. Kòrda mi na Kalvario. Oh, Señor, libra riba nos. Escucha bon. O amigo nan abandoná bo. Pareha abandoná bo. Scuria bo soñonan a bin abou. Bo mundo a bin abou awe mainta. Awe si Señor corda riba mi wak mi Señor. Tene misericordia mi awe ki bisa mo mira bo. Yega ruman. Awe ki papia na bo, ki ministra na bo. E ke seka bo lagrimanan. Bo oro traiciona. Oh, bo no, e ta mustra. Awe ta siña bo konfia mas den dje. E ta bai sana bo. E ta bai restorá bo. E ta bai kòrda riba bo. Oh God, my God, my God, bless your people that will come today. Bo ta wòrdu bendishoná ora bo bin. Corda mi na Calvario. Ora mi sa kiko pa hasi, siña mi confia mas den bo. Corda mi na Calvario. Corda mi na Calvario. Corda mi na Calvario. Ora mi sa kiko pa hasi, siña mi confia riba bo. Corda mi na Calvario. Corda mi na Calvario. Corda mi na Calvario. Awe mainta segun bo ta prepará pa un servisio bendishoná, bo ta invitá pa awe mainta eksperenshá ora Dios su bista kai riba bo. Ora ser bisa, Mi a mira, mi konosé bo, mi tabata konosé bo. Mi a mira bo lágrimanan. Mi a mira bo preguntanan, mi a tende bo pregunta, mi a tende bo sklamashon. Mi a baha bin abou pa intervení. I ta mi orashon ku awe meinta bo realisá ku this is your moment, ku ta bo momento, stòp di yora, stòp di lamentá, lanta riba awe meinta, kue bo kama. Bin na e lugá di adorashon, e lugá di yama Dios danki. Bin na e lugá di kurashon, bin na e tanki awe mainta. Bin pasobra e konosé bo. El a mira bo lágrima, el a mira bo soño, el a mira bo mundu bin abou. El a mira bo traishon, el a mira e traishon, el a mira esnan ku ta kontra bo, esnan ku ta mihó armá ku bo, el a mira tur kos awe mainta. Mi ta den e buki di San Juan capítulo sinku. I despues di e kosnan tabatin un fiesta di e hudiunan i Hesus a bai Herusalèm. I awor na Herusalèm, na e porta di e karné tin un tanki di awa ku na hebreo yama Betesda, i ku tin sinku beranda di pilar. I den nan tabatin drumí un multitut di hende malu, siegu, lam, paralisá. Hesus ta gusta yega kaminda tin tur klase, bo a sa di ki índole bo problema ta. Tin hende paralisá wemeinta finansieramente, e kosnan a para den bo bida. Tin hende ku wemeinta bo goso, bo alegria a paralisá. Bo bida di viktoria a paralisá. Bo kresementu a paralisá. O, awe menta lam, siegu, siegu ku bo no ta mira mas, siegu ku no ta mir'é mas. Bo mundu a bin abou. Bo a mira bo mes un hòmber, un muher, un famia felis, pero ya bo no por mir'é mas. El a bai. Salud a ta un malesa. Ata bo pèrdè trabou. Ata yu a kai den problema. O, kua ta e situashon ku awe mainta ku bo tambe ta sinta einan meimei dje pilanan ta lamentá, ta puntra te ki dia? O e lugá di e siegonan, e lamnan, e paralisánan, o e lugá ferfelu ei, e lugá di sufrimentu, e lugá di lágrima. Anto Beibel ta bisa un hòmber einan, nan ta ta sinta einan wardando, ta tin un pensamentu, un angel ta baha move awa. Anto esun ku drenta promé ta wòrdu kurá di kualke malesa. I Beibel ta bisa, Einan tabatin un hòmber ku pa 38 aña tabata malu. Oh, hende kema p'e, un hende tin hopi tempu wardando bo milager. Bo ta sinta na meimei di otronan pa yuda bo. Bo a buska yudansa tur kaminda, pero Beibel ta bisa, e hòmber oi ta bisa, mi no por drenta pasobra ora mi ke drenta, Tin dor na promé ku mi. Oh, kisas e suru na promé ku mi. Oh, bo a buska yudansa tur kaminda i bo ta sinta ketu bai einan. Pero mi ke pa bo sabe meinta ora Hesus a mir'é i bendishoná bo ta awe meinta yena bo nòmber. Hesus a mira bo. E di mi karnénan ku mi konosé nan, mi ta tende, nan ta tende mi bos. E konosé bo te tema awe meinta. Ora e mira bo, pasobra e konosé bo, el a mira bo. El a mira e drumí einan i tende ke Beibel ta bisa, I e tabata sa. Ku e hòmber tin hopi tempu malu den e kondishon ei. E tabata sa ku mi Dios sa bo kondishon. Loke bo no por konta niun hende, bo Dios si sa. Bo preokupashonnan, bo strès. Abo ku no tin un skouder pa lènt riba dje. Abo ku tin e pregunta sin kontesta. Mi ke invitá bo awe mainta. E si sa. Awe mi ke bisa bo, e si a mira bo kondishon. E si bo tin bo tin di skonde, bo tin di make up pa hende no mira bo, bo tin di kubri pa hende no mira bo tristesa, bo tin di pretende loke no ta. Pero realmente Dios ta mira bo dor en dor. Bo no por skonde p'e, bo por skonde pa hende. E bashí ku bo tin ei, bo por hasi komo si fuera tur kos ta bon, pero paden bo ta sangra. Pero realmente Dios ta bisa bo, M'a mira bo. Ora mir'é ta puntr'é, Bo ke bira bon? Awe mesun pregunta esei den e sala aki, Bo ke bira bon? Anto si bo ke bira bon, si bo ke bira bon, amo dici, Señor, bo mira mi no tin niun hende pa pone mi den e tanki, i ora ku e awa remové, mientras ku mi ta kaminda, un otro ta baha den. Ora Dios bisa nos, mi ke hasi algu, mi tur bia nos tin excuse. Lamentabel ku nos a perde nos excuse, no, no, mi no por, mi no tin manera yega, enfin, awe mi lanta kansa, mi sa kua ta e kos, òf mi no sa, pasobra koe ta koe religion, ta koe adventista, ta koe katoliko, ta koe. Ruman basta ku prehuisio Señor ke hasi un milagro den bo bida e dia el a mira bo no laga ningun prehuisio ningun pensamentu stroba bo e pregunta ta niun excuse ta valido e ta puntra bo meinta bo ke bira bon Bo ke bira bon? E pregunta obviamente na tur ku ta skucha. Kualkier malesa, kualkier sirkunstansha, abo ku bo soñonan ta pèrdí, kualkier, bo ke bira bon? Bo ke ta, bo ke salba dje situashon ku bo ta den? Bo ke tormenta ke wòrdu kalmá? Bo ke mira atrobe? Bo ke kana atrobe? Bo ke biba atrobe? Bo ke span bo alanan bula bai ariba? E pregunta ta awe meinta, Bo ke bira bon? Si e kontesta ei ta sí awe meinta, hasi loke e hòmber aki a hasi. Beibel ta bisa, Lanta, lanta riba awe meinta. Anke bo yega un tiki lat. Lanta kue bo kama i kana. Binse ka Señor. I mes ora e hòmber a bira bon i el a kohe su kama. I el a kuminsá kana, i el a sigui Hesus. Awe meinta ku e bo kama. Stòp di lamentá, lanta riba awe meinta. Bin, bin. Awe Hesus ke bisa bo bin. Awe ke bisa bo bin. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Bo ke bira bon? I ora Dios bisa bira bon, no algun vershon ta bisa bo ke ta kompleto. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Ke mi hasi bo kon? Anto ora Dios restaurá no, esei ta bunita di mi Dios, e ta restaurá bo emoshonalmente, spiritualmente. Promé e ta salbá bo, e ta konektá bo ku Dios, pasobra ora bo konekshon ku Dios ta bon, bo ta wòrdu bendishoná. Bo ta wòrdu salbá, bo ta wòrdu konektá spiritualmente ku Dios, bo ta rekonsiliá ku Dios. I di bo fe ta salbá bo na promé lugá. Despues bo sanashon emoshonal ta sigui, bo sanashon finansiero, bo sanashon di bo relashonnan. Ey, God is ready to bless you today. E pregunta awe meinta, bo ke bira bon? Bo ke Dios bendishoná bo? Bo ke mira man di Dios move? Anto bo menta un kos, lanta riba, koe bo kama, no laga nada stroba bo, loke tin bo tene ei bou. Lanta riba bo menta, bin na kas dje alfarero, bin na e kas di Dios su presensha, su bista lo kai riba bo un bia mas. Un biaha lo e puntra bo ki den bo kier bira bon, Yahweh lo e pronunsia, M'a konosé bo. M'a mira bo. Mi debe habri shelu pa bo mira. E un mensahe bai mainta pa tur hende, hende kisas ku no ta ni kreyente. Bo no sa bai niun misa, bo no ke wòrdu tildá di niun religion, pero bo ke Kristu, bo ke haña mas, bo ke konosé Palabra di Dios. Mi ke invitá bo bai mainta pa tur hende ku ke ta liber, ke sirbi Dios den libertat. Tat, bo ke ta mará na un kantidat di regla, kantidat di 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 kondukta, norma, kosnan, kondishonnan pa bo ta miembro, en fin. Pero bo ke sirbi Dios den tur libertat, bo ke mi ke invitá bo nos te pa konektá bo. Nos te komo instrumentonan pa evangelio di speransa i salbashon yega na bo. Join nos awe mei, Kaya Kolonel, Kaya Wing number 30. Dios bendiciona bo yegada awe mainta den e nomber di Jesus. Pesan cu no por yega pero Señor tami awe mainta mi ke bira bon. Señor e para e sangramento aki. Para e bientonan Señor. Para e tiracochinan. Destrui e flechanan manda riba mi. Kibra tur trabou shushi. Tin hopi hende ku awe ta bèrdat hende hasi trabou shushi pa bo. Pero e meinta Señor konosé bo, e sa tambe ku nan hasi trabou shushi pa bo. Pero bin awe meinta eksperenshá ku ora Señor drenta, ningun arma formá kontra bo lo prosperá. Join nos awe den servisio bendishoná awe meinta. Den e nòmber di Hesus mi ta invitá bo awe meinta. No laga e momento ki pasa bo forbij. E ta kinan. Señor, bo ta meimei di nos. Danki pa e maraviyanan ku ta hasi den lugá ki awe meinta. Danki ku ta hasi hende bon awe meinta. Danki pa bishita nos den lugá ki awe meinta, Señor. I nos ta adorá i nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. We worship and adore thee. Your holy name. Oh yes, you are here, God. E dos tumbanan pa abo ku no por yega. Pero Señor tambe awe mainta. Mi ke bira bon, Señor. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Mi ke ta kompleto. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. I e number ocho seis ocho, ochenta i ocho, noventa i un. Mi ke stop di yora, Señor. Saka mi dje pos aki. Si bo a bin den pasado, pero ainda e situashon no a kambia, awe ke hasi un biaha mas. E ke renoba, bisa Señor, mi ke renobá. Mi ke renobá mi speransa, mi fe. Lanta bo bin awe mente, mi ruman. Aktivá bo fe awe meinta, lanta bo bin. A bisa, Señor, mi ta bai na e lugá. Den e konvikshon, den e seguridat ku mi ta bira bon. Ku manes kos di bo puntra hòmber, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Mi ke bira bon. Awe meinta, Señor, mi sa bo ta bai hasié pa tur ku kere den bo, Señor. Oh yes you are here What a moment. No keda lamenta. Mi ta konfia bo ta na kaminda kaba. Si bo kende ki lato no ta nada. Pero mi ta aktivá bo fe. Awe ki bisa bo bin smak i purba mira ku Dios ta bon. Awe mi ke challenge bo. Awe ki bisa bo mi konosé bo. M'a mira bo lágrimanan. M'a mira bo pregunta sin kontesta. Abo ku tin tur kos den e bida aki, ku bida ta ok, pero manera Zakeo bo ta sinti un bashí, falta algu. Falta algu. Bo tin bon yunan, bon kasá, bon pareha, bo tin bon, enfin, entrada, bo tin bon nètwèrk, bo tin bon amistatnan, bo tin un bida soshal ok. Pero loke mi sa bo meinta, nos tur tin un sentensia di morto kologá riba nos. Nada bon trese aki, nada bon ta hiba. Pa bo tambe awe Dios tin un mensahe di speransa. Oh, e mende ke bisa bo, Bin, ki bo ke mi hasi pa bo? Bin smak i bin purba kon bon Dios ta awe meinta. Awe, bo sa tin kos ku ta bo mes mester smake. Mi ta bisa bo, bo caminda dos, bo, e experiencia ta den e stadion ora Corsou ta hunga ta otro for wak en television. Mi ke invita bo e meinta caminda dos of tres reuni bin. Abo cu nunca bin prome. Abo cu pero ta bo e mensahe kita. Ta bo e men sinta na e pool eynan ta lamenta. Abo sinta eynan ta yora. Ku kosnan ta paralisá den bo bida, lusnan a paga den bo matrimonio, lusnan a paga den bo finansa, emoshonalmente bo no ta mir'é mas, bo ta na bida pero bo ta morto, bo soñonan a paga, bo speransa ta pèrdí, bo ta tumbá eibou, pero Señor tin un mensahe pa bo awe ke bisa bo, Bo ke bira bon, bo ke bira bon, bo ke bira bon, anto koe bo kama, kamna, lanta awe di bin manera bo ta, di eksperenshá, no importá, bo mester drecha pa bin serka Señor. Tin bisa mi ta muchu malu, di koe bo kama, bin manera bo ta ku bo kama di malesa. Bo kama di bèrgwensa. Bo kama ku resultá bo kaida ei bou. Den manera bo ta awe mei di eksperenshá poder di Dios. Nos bai terminá e parti aki pa pasa p'e sal ku mi tur kos ta bai kuminsá awe meinta. Oh, mi ke rogá bo, mi ke invitá bo, no laga bo mene pasa bo forbei. Tin un tempu pa tur kos bou di solo, bo sa. Tin un rason dikon Dios ta bisa bo bin awe. Ki ora son di kon bo ta tende awe? Bo sa kuantu kos por a pasa pa bo no tende awe? Dios tin un tempu stipulá pa tur kos. Awe ke bisa mi konosé bo, mi a mira bo. Awe mi bista kai riba bo, awe mi tin tende bo sklamashon. This is your day! Sali bo bin, Dios bendishoná bo. Nos ta warda bo. Un bia mas nos ta kai Kolonel Kai Winkel bo trinta bo ta kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne man drechi drenta biña den. I nan nos ta awe meinta prome ku Marinier Kazerne drenta biña den. Marinier Kazerne suvisant. I pa esnan ku ainda ke bisa Señor ta mi, ta mi, o Dios, mi ke bira bon, ki bo ke mi hasi pa bo? Bo ke bira bon? Te pregunta. Señor tene misericordia di mi. Yama e numbernan awe meinta tres bia. Si bo ke bira bon, bisa Señor si awe meinta. Yama tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Danki Señor. O Dios, corda riba bo pueblo awe meinta. O Dios cu a ungi lugar aki awe meinta. Mi sa cu bo palabra no bolbe bek bashí. Oh Señor, reprende tur falta di fe, tur desobediencia, Señor. I laga hende yega, tur kos ku ta stroba nan por yega i risibí bo palabra awe meinta, risibí un toke di bo, Señor, i tende lanta i kanda den viktoria den un bida nobo. Danki, Señor, pa bo presensia. I pray God break every yoke, break everything ku ta stroba nan di yega awe meinta, Señor. Kibra, o Dios, falta di fe. Kibra tur prehuisio, tur pensamentu kontrario, laga nan yega i risibí di bo awe meinta, Señor. O, tuen awe meinta. Señor, tin tuen ku nunka un bin promé. Pero awe ki bisa bo, m'a proponé pa mi topa bo awe. M'a yega na bo bo protesta. M'a yega den bo sirkunstansha di tristesa i doló. M'a mira bo lágrimanan. M'a mira bo preguntanan sin kontesta. M'a mira kiko hende hasi pa bo. Mira kiko hende hasi kontra bo. M'a mira bo sufrimentu. M'a mira bo pregunta sin kontesta. M'a mira den tur kos ku bo a pasa. Mi konosé bo. Pero bo tin mira kosnan grandi. Dios bendishoná bo bementa. O Tata, o Tata, laga hende sa ku bo ta para ku man. Bo ta sinti tristu. Lege mira algun bia un para ta bati su kurpa den den un lugá. Anto bo ta bisa bin, para para ketu pasobra Mi ta bai tuma bo pa bo sali bin pafó den libertat. Ke mi hopi bia nos no ta buskando bo awe pa bo plaka ni fama, ni pa poder, ni pa outoridat, ni pa miembro, ni pa bo diesmo, ni pa bo ofrenda, ni pa nada. Nos ta buska bo awe pa bo eksperenshá salbashon, libertat den Kristu, pa bo kana den un bida nobo, un bida yen, un bida abundante. Bo wòrdu demasiado maltratá, batí. Awe ku na bo bida abundante, no kore. No sinti bo preshoná. E man ta manko ku bisa bo pa saka bo den libertat, pa bo eksperenshá libertat i goso den Kristu Hesus. Oh Lord, bless this service. Anoint this place. Oh Señor, ungi bo sirbidó awe, oh Dios. Ungi e lugá aki awe. Mi sa ku ken ku yega lo sinti bo presensia, Señor. Trese nan. Lanta bo bin awe mainta, mi ruman. Abo mes ku ta yora, abo ku ta puntra, abo den tormenta, abo ku biña, bo mundo biña abou, biña kaba. Come experience. Bin smak i sa kon bon bo Dios ta. Move den kurasonnan awe mainta, Señor. Kibra kurasonnan duru. Kibra tur desobediensia i falta di fe awe mainta, o Dios. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. shanda kabahaya. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none, yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now. Say you Elohim, yeah. Roma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Reign. Put your hands together for Jesus. Be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted Above all other gods. above all other gods. We lay our crowns and worship you. Sing it again. Oh, Be lifted above all other gods. above all other gods. We lay our crowns Worship and worship. Say, oh, glorious God, say, Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. glorious God, yeah. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, say, say, Be lifted above all other gods, above all. above all other gods. Say, we lay, we lay, we lay, Lay our crowns worship. and worship. Say, oh, be lifted, Be be lifted above all other gods, my Lord and my King. above all other gods. We lay Lay our crowns and worship. worship. Oh, glorious God, say. Lay our crowns and worship. Crowns, we lay our crowns. Lay our crowns and worship. I am on Oh, glorious God, oh, glorious God, say, we praise your name. We lay our crowns, Jesus. Worship. Say, oh, glorious God, We worship nobody but you, Lord. We lay and worship. Say, oh, glorious God, yeah. Lay our crowns and worship. Everybody's singing now.